Tanto tempo per mangiare, perché possiamo mangiare col scuro d'estate. Tira! Mischia! Oh! Oh, rigore, oh! Rigore! Certo che se sta, se giochi dopo le azioni.